Chuna anui pat chang da. Ze aige wangchang da zene. Anui heleu tew ra da. Kenu karang aibe leu ze. इस समय हमारा chief guest मान्यवर पहुंच Tangga anui gu, gare soisio gu logo da. Anui gu theme zene celebrating the past, shaping our future. This monolith stands to commemorate the glorious 50 years journey of Zeliangrong Heraka Youth and Cultural Organization of Assam. To reverse mankind is to reverse and pray to Tingwang God. Adarani tina, nang dia ka besam da, unveiled by Shri Debolal Gorlosa ji, Honorable CEM, North Cachar Hills Autonomous Council, Dima Hasao, Assam, in presence of Doctor Ramkuyung Nene, Padma Shri Awardee and Patron, Zeliangrong Heraka Association, North East India. Shri Teugalang Nene, President, ZSYCO Assam, Shri Kudaming Riame, EM, North Cachar Hills Autonomous Council, Dima Hasao, Shri Ramralungbe Pome, MAC, North Cachar Hills Autonomous Council, Dima Hasao, erected by ZSYCO Assam on 11th January 2026. Monolith donated by Shri Peisang Riame and family. Land donated by Shri Nei Bambe Kome. Aize, kia ai da, zai apu tingchu ze. Himrai merabe tingchu da, zai apu ze, anui ze kai lu bechang ge, anui bau, tatewbe leine ge, miranchi ze, teuna mik tak mamang ge, ine anui pe Tingwang dage kibe, anui agu tum de. Ora, bai. Hello.